Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halaman 138 dari miyueb baréh nyang ke-10. Walihadza. Lihadza. Bismillahirrahmanirrahim. Walihadza lamma i'taqadat al-mulhidah minal falasifah ahlakahumullahu ta'ala inna istinadal alam ilaihi ta'ala innama huwa ala tariqi istinadil ma'lul ilal illah, qalu bi qidamil alami wa nafau la'anahumullahu ta'ala jami'as sifatil wajibah li maulana jalla wa az minal qudrah wal iradah wa ghairihima. Walihadza lamma i'taqadatil mulhidatu minal falasifati ahlakahumullahu ta'ala inna istinadal alami ilaihi ta'ala innama huwa ala tariqi istinadil ma'lul ilal illah. Qalu biqidamil alam wa nafau la'anahumullahu jami'as sifatil wajibah li maulana jalla wa azza minal qudrati wal iradati wa ghairihima. Dengan karena alasan mereka itu yang menyatakan yang bahwa Allah menjadikan alam kon dengan sifat iradah, tapi dua satu daripada dua. Adakala jeuet alam dengan karena ilal, adakala jeuet alam dengan karena tabiat. Artinya, alam sebagai makhluk dan alam sebagai sesuatu yang na, tapi na jih na bil ijad, tetapi sama dengan dijih wujud alam kon bil ijad bisi kudrah, tetapi wujud alam adalah bil ilal atau wujud alam bit taba'. Salah satu daripada paham nyang na di dalam pemahaman ureuëng di luwa sunnah, alam tetap ka dalam posisi na, tapi wujud jih kon dengan karena sifat iradah. Artinya, kon na program bak Allah Taala neupeugét kiban nyang ka na dalam ilmu Allah, pajan na dalam ilmu Allah, tetapi adalah jeuet alam nyoe bil ilali atau bit taba'. Laén-laén sisi peugah sagai. Apabila paham nyang lagée nyoe rupa, jeuet alam dengan tabiat, jeuet alam dengan ilat. Artinya Allah sebagai ilat, alam sebagai maklul. Demikian pula kira-kira jih alam sebagai matbu'un, Allah Taala, karena Allah na tabiat droe cit. Meunyoe na benda nyan tabiat droe cit angoh. Pakon keu jeuet tutong manusia, tabiat apui tutong. Pakon keu jeuet tutong manusia, karena ilat, karena keunong apui maka tutong. Pakon alam na, karena Allah droe buet ilat, karena na Allah maka na alam. Pakon alam na, karena memang meunyoe na Allah, alam hana sapeue pih, na keudroe karena dengan tabiat. Ini adalah paham nyang ka geupahami lé ureuëng nyang na peumahaman lagée nyoe. Walihadza, oleh karena na paham nyang lagée nyoe, tatkala meuiktikeuet oleh ureuëng mulhidah, bahwa iktikeuet nyang diiktikeuet lé ureuëng mulhidah nyang awak nyoe diteubiet daripada kalangan falasifah, artinya, ureuëng nyang berpaham dengan paham tersebut tergolong di dalam pemahaman yang menyatakan kekuatan akal. Artinya, secara akai meunyoe alam ka na sebab karena na Allah, atau meunyoe alam ka na dikarenakan karena tabiat droe jih. Paham bandua macam nyoe karena lahir daripada falasifah ureuëng mulhid, semoga akan menghancurkan akan mereka oleh Allah Taala akan paham ureuëng nyoe. Peue keusimpulan bak ureuëng nyoe? Inna istinadal alami ilaihi ta'ala, bahwasanya mengisnad alam kepada Allah, na alam karena na Allah. Bahwasanya mengisnad artinya geupeusadeue pakon na alam karena na Allah. Demikian pula pakon na nyang laén karena memang na Allah. Nyan ureuëng nyang ka lagée nyan paham mengisnad alam kepada Allah, innama huwa ala tariqi isnadil ma'luli alal illati. Mereka itu adalah mengisbatkan wujud alam dengan karena wujud alam, karena wujud Allah itu, di ureuëng nyoe geupeuisbat, geupeuteunte na kon karena dengan ikhtiar, dengan karena daripada iradah Allah, tetapi ala tariqi istinadil ma'luli ilal illah. Jalan jih lagée na ilat ngon ma'lul. Pakon meugrak encien? Karena meugrak jaroe. Jadi, sidroe ureuëng nyang pakai encien bak jaroe, sama dengan jaroe bergerak, encien mau tidak mau bergerak. Meunyoe lagée nyoe pemahaman nyang geupahami lé ureuëng nyan, ujong jih pakri, maka mereka itu berprinsip biqidamil alami. Mereka itu berkeyakinan yang bahwa adalah alam ini kadim. Bahkan dikarenakan karena dua paham nyang geupahami. Nyang pertama geupahami pakon na Allah, pakon na alam karena na Allah, pakon na alam karena tabiat, sama dengan wujud alam ngon wujud Allah. Kon wujud alam dengan neuijad lé Allah. Laén wujud bil ijad, laén kira-kira jih wujud dengan tabiat dan ilat. Ya, alam na karena na Allah. Secara akai Allah na, alam hana payah peugét lé. Secara akai ilat ngon maklul. Meunyoe ilat ngon maklul antara Allah dengan alam, ilat ngon maklul, sama dengan ujong jih pakri. Meunyoe Allah sebagai jeuet keu ilat pakon na alam, lalu kemudian juga na alam karena na Allah, Allah wujud, alam mau tidak mau harus wujud. Meunyoe Allah wujud, alam harus wujud. Meunyoe Allah ka taakui qidam, alam juga harus akui qidam. Inilah yang salah saboh daripada pemahaman yang geupahami lé ureuëng falasifah, dan juga dalam hal tersebut na saboh firqah, saboh kelompok yang pecah daripada nyan geukheun mulhidah. Ureuëng nyoe berkeyakinan adalah alam qadim. Pakon alam qadim? Dikarenakan karena adalah na alam ilat karena na Allah. Apabila alam qadim, tentu di ureuëng nyoe geuakui adalah qadim di dalam wujudi, tetapi hadis kira-kira jih hana qadim di dalam kenyataan bak ujong jih. Nyoe aneh. Saboh barang nyang qadim, tapi qadim bak na. Oh, lheueh na hana lé baka jih niko. Jadi paham di ureuëng nyoe bisa jadi dipisahkan. Hana musti dengan karena na qadim dia akan teumé baka. Padahai pengertian qadim dengan qidam dan baka itu dua boh pengertian yang ka na maklum di likot, yaitu sesuatu yang dikatakan qadim, sesuatu yang dikatakan baka, bak zat tersebut hanjeuet na sifeut hana, hanjeuet na sifeut adam. Meunyoe bak zat tersebut na sifeut adam, maka meunyoe na jiduek sifeut adam qabla al-wujud, maka bak zat tersebut kon zat nyan qidam. Meunyoe meurumpok dengan sifeut adam di ujong wujud, maka zat tersebut kon zat nyan baka. Apabila bak sidroe ureuëng ka taakui na qidam, sama dengan hana iduek adam qablu. Meunyoe hana iduek adam qablu, sama dengan pane meurumpok teuma ngon adam ba'du. Meunyoe na alam hana permulaan, maka hana mungkin hai teurimong lé akai teuh alam nyang ka na, pasti dia akan na penghabisan. Pakri cit meunyoe permulaan hana, penghabisan juga pasti hana. Untuk tabuktikan hana penghabisan bak alam, nyoe jipeusulet lé pandangan nangko. Makna jipeusulet lé pandangan, tangieng bak saboh watée barang nyan gohlom warna meunan, watée tangieng teuk warna barang nyan ka lagée laén. Tangieng bak saboh watée beunda nyan ubé na rayeuk phon, tangieng padit-padit thon keumudian beunda nyoe ka rayeuk. Sama dengan dia hana mungkin rayeuk bak beunda nyang asai ubeuet apabila ubeuet gohlom gadôh. Hana mungkin kira-kira carông bak beunda nyang ka na apabila bak dasar jih beunda nyan bodoh, apabila bodoh gohlom gadôh. Meunyoe meunan adalah alam di uroe nyoe ka geuakui adalah qidam, dikarenakan karena wujud alam dengan karena ilal dengan wujud Allah, maka dengan sendirinya paham mereka itu geuakui nyang bahwa alam nyoe adalah qadim, dan apabila geuakui alam nyoe qadim, wa nafau la'anahumullahu jami'a sifatil wajibah. Lalu, meunyoe jeuet ngon tabiat dan jeuet deungon kira-kira ilal, mereka itu menolak oleh mereka itu paham mulhidah. Semoga mereka itu nyan adalah keunong laknat Allah, peue atra nyang geutolak jami'a sifatil wajibah. Ubena sifeuet nyang wajéb bagi Allah Taala mandum hana nangko. Kudrah, iradah, samad. Keupeue teuga teuma hana payah seumeugöt. Keupeue reuncana samad teuma hana payah peugöt program nangko. Sama dengan di jih, sifeuet nyang na bak Allah Taala nyang penting di ureueng nyan asai ka na wujud mantong sudah. Lalu kemudian kudrah, iradah, ilmu, hayah, sama', basar dan kalam, semua jih hana peureulée lé. Pakon hana peureulée kudrah? Karena takalon kudrah itu satu sifeuet nyang na kaitan jih dengan taksir. Dari semula barang nyan hana, watée teuka kudrah ka na. Peue atra nyang jeuet keu asar bekas, hilang tidak ada, dan dengan datang ada. Lalu kemudian juga watée troh iradah juga punya taksir. Hanya yang berbeda asar kudrah dengan asar iradah. Asar kudrah dari adam ka jeuet keu wujud. Sedangkan asar iradah adalah dari jih jeuet na bak jeuem 10 hana jadeh, tapi na bak jeuem 11, sama dengan dia itu menentukan adalah kaifiat. Kaifiat bak wujud itu adalah ditentukan oleh iradah. Alam dan benda nyan ka jadi maujud adalah, itu adalah fungsi daripada kudrah. Sehingga geukheun asar kudrah adalah untuk ijad, untuk benda zat, dan asar iradah adalah bak kaifiat. Jeuet na beungoh, jeuet kon bak beungoh. Padahai benda nyan benda na, poh padit musti na, hana musti. Kiban musti na warna, hana musti. Lalu menentukan lam dua warna nyang macam-macam, iteuntée lé iradah harus putéh. Meunyoe lé iradah geutentukan putéh, nyang kon putéh tinggai mandum. Lé iradah menentukan kira-kira poh 6, nyang kon poh 6 gadôh mandum. Meunyoe meunan menentukan satu daripada beberapa zaman, itu geukheun adalah menentukan taksir kaifiat. Menentukan satu daripada macam-macam potongan, itu juga geukheun taksir adalah taksir kaifiat. Menentukan satu daripada beberapa tempat, itu juga geukheun taksir daripada taksir nyang kira-kira kaifiat. Jeuet neupeulahé geutanyoe lé Allah i nanggroe nyoe, jeuet nanggroe laén. Tetapi Allah neupeulahé inoe. Lé iradah jipeurintée, di Aceh lahé. Hana lahé di provinsi laén. Lé Allah Taala neupeurintée geutanyoe pakri, thon 2020 lahé, hana thon laén. Itu meuikat ngon zaman. Lé Allah neupeurintée kaifiat, warna gata adalah panyang 170, warna kulét itam, hana leubeh 170 dan kureueng, dan hana warna nyang kon warna nyan. Kalau demikian bak sesuatu nyang ka na, watée tangieng nyang bahwa na kudrah, horot meuteumé na kudrah, baroe hana, uroe nyoe ka na. Takalon pula na iradah, sama dengan pakon meucéh bak jeuem nyoe na, pakon meucéh hinoe, pakon meucéh lagée nyoe. Adak kon bak jeuem nyoe, kon hinoe dan kon lagée nyoe, boleh-boleh. Nyoe nan geupiléh satu daripada bisa jadi tempat yang berbeda, bisa jadi zaman yang berbeda, bisa jadi model yang berbeda, menentukan satu daripada beberapa yang na kemungkinan, ini juga geukheun takhsis iradah, nyoe kheun program taksir. Hana mungkin kira-kira menentukan satu pakon meucéh inan. Hana mungkin menentukan satu pakon meucéh model nyan. Hana meucéh menentukan satu pakon meucéh kira-kira bak watée nyan, kalaulah yang menentukan waktu, tempat dan potongan itu tanpa ilmu. Meunyoe meunan, putéh, itam, kuneng, mirah. Pakon cok putéh? Meunyoe bak ureuëng nyan hana iéleumé putéh, itam, kuneng, biru. Bak ureuëng nyoe na iéleumé geuh. Nyoe barang nyoe 2000 boh warna, lôn cok saboh. Peue atra geucok saboh itam, watée geucok itam, pakon meucéh nyan, pakon han geucok nyang lagée bajée putéh niko. Karena lé ureuëng cok na iéleumé. Meunyoe meunan, Setiap sesuatu nyang ka nampak di permukaan, tateumeung na kudrah Allah. Karena baroe hana uroe nyoe ka na. Tateumeung na iradah Allah, pakon micéh én na hat na, padahai dak enteuk peusalah. Tateumeung kira-kira na ilmu Allah, hana mungken geupeugét model meunyoe bak jih hana ileumé. Sudah. Deungon ka meurumpok lhée peue, kudrah, iradah, ilmu. Mungkenkah kira-kira jiduek teuga, jiduek carông, jiduek program bak sidroe beunda, meunyoe beunda, bak sidroe zat, meunyoe zat nyang hana udeb? Hana mungken bak zat nyang hana udeb na program. Zat nyang hana udeb na kira-kira na peugét keumungkinan peujeuet. Zat nyang hana udeb kira-kira peugét kiban model. Maka mau tidak mau, andai kata kalon alam ka wujud, tateumeung kudrah, iradah, ilmu, dan ka tateumeung hayah. Kemudian geutanyoe tamaklumi nyang bahwa juga apakah bak beunda nyang ka na nan deungoe lé Tuhan. Karena dalam ketentuan kajian dan pelajaran geutanyoe, Allah adalah punya sifat sama' dan basar, sama dengan sama' dan basar itu taklok bak maujud, tiep barang nyang ka na deuh neueu lé Tuhan, tiep barang nyang ka na sama dengan deuh neukalon lé Allah. Sudah juga terikat dengan dua boh teuk sifat ma'ani. Lalu nyang terakhir, sesuatu nyang na, Allah memang hana mungkin di Allah Taala barang nyang na terkecuali barang nyan neupeugah. Karena ilmu dengan kalam hana item kira-kira pisah. Mana hai pisah? Sesuatu nyang ka neuteupeue lé Tuhan na, maka lé Allah neupeugah na. Sesuatu nyang ka neuteupeue lé Allah Taala inong, maka lé Allah neupeugah inong. Meunyoe meunan, beunda nyang teujadi dalam alam, antara kalian pakri meuteumé, meuteumé kudrah Tuhan, meuteumé iradah Allah, meuteumé ilmu Allah, meuteumé sama' basar Allah, meuteumé hayah Allah, dan meuteumé kalam Allah. Sehingga geukheun lé ureuëng kheun, andai ka geu-eu sesuatu, maka sama dengan geuteumé na Allah. Peue atra geuteumé? Geuteumé na zat Allah sebagai pencipta, geuteumé na sifat Allah sebagai bagaimana nyang dicipta, dan geuteumé pula na buet Allah Taala meunyoe han hana peugét soe ciptaan. Maka sama dengan andai tangieng bak alam nyang ka na, tateumeung na, tateumeung sifeuet, dan tateumeung kira-kira jih na program, dan tateumeung sigohlom na pekerjaan. Kemudian teuka tateumeung na pakri, barô meugisa. Na nyang tateumeung na, barô beutôi tateumeung na, harôh lagée na. Tateupeue nyang bahwa nyang peugét alam nyoe adalah Allah. Kiban kira-kira Allah nyang mencipta alam, harôh lagée Allah, yaitu leungkap dengan sifeuet kamal, dan bak Allah Taala nafi sifeuet adalah kureueng. Apabila lagée nyoe ka meurumpok, maka lé ureuëng nyang teuseubut di ureuëng nyoe geupeunafi lé ureuëng nyoe jami'as sifatil wajibah li Maulana Jalla wa Azza, baik kudrah, baik iradah, baik ghairihima. Nyoe nan jeuet alam pakri, Allah na, alam na keudroe. Nyoe, meunyoe lagée nyoe paham, hanya paham nyang geupahami lé ureuëng nyoe, ujong-ujong jih rhot salah. Pakon rhot salah? Karena na sesuatu yang terjadi dengan ilat. Teuma peue salah teuma dak jeuet dengan na alam, na Allah, na alam, peue salah? Bak takheun hana salah, tetapi meuteumé dua boh barang nyang kadim. Pakon kadim? Allah kadim. Lalu dengan karena na Allah, na alam, alam harôh kadim, Teungku. Karena sama dengan na, lé nyan na padum minét teuk barô na, nyoe na keu ngon na kheun, Teungku. Nyang na dengan keu na, na Allah hana zameun, na alam pih hana zameun. Karena ilat ngon maklum. Na Allah Taala sama dengan di jih hana teumpat, na alam pih hanjeuet meuteumpat. Barô nyang geukheun adalah ilat dengan maklul. Tetapi teuneuk adalah alam nyang na, hana dalam satu teumpat, hana dalam saboh model, dan hana dalam saboh zameun. Meunyoe meunan, hanjeuet takheun dengan karena na alam, maka na Allah, na alam, Teungku. Bak Allah hana zameun, bak Allah hana teumpat, bak Allah kira-kira jih hana model. Lalu bak peunijeuet Allah hana alam nyoe ban lhée peue na, Teungku. Na zameun, na teumpat, na model. Meunyoe ngon na satu, na keudua. Lagée bak Allah hana zameun, hana teumpat, hana kaifiat, bak alam pih harôh hana zameun, hana teumpat, hana kaifiat. Dan neupeugah bak alam hana zameun, Nyoe sulet sigoe nan itu ngon cuco nangko. Dan neupeugah bak alam hana teumpat, sulet, ureuëng kon hinoe mantong donya na nangko. Dan neupeugah hana model, sulet, pakon, kareuna hana saduek panyang, hana saboh warna kulét. Jadi meunyoe meunan adalah berkesimpulanlah na Allah Taala, na alam kon deungon kareuna na ilal deungon maklul dan kon kareuna ilal deungon tamak deungon matbu'. Pakri cit wujud alam bil ijad. Meunyoe wujud alam wujud bil ijad sama dengan alam tersebut sebelum diijad dalam posisi adam dan sebelum diijad dalam posisi golom maujud. Kesimpulan, wujud alam adalah wujud kon wujud mutlak, tetapi wujud alam adalah wujud muqayyad, meujan na, meupat na, meukri na. Sedangkan wujud Allah Taala adalah wujud mutlak, hana meujan na, hana meupat na, hana meukri na. Kalau wujud ka meuteumé dua, yang pertama wujud dengan payah ijad, dan yang kedua adalah wujud bidzat. Wujud bidzat adalah kadim, wujud bil ijad adalah baharu. Salah satu daripada aturan ijad na mujid. Salah satu daripada aturan maujud adalah na ijad. Lalu kemudian apabila mujid kana, ijad kana, maka akan lahirlah maujud. Allah na dan Allah na buet. Meunyoe Allah na dan Allah na buet sama dengan jeuet alam kon ngon kareuna na Allah. Pakri cit na alam deungon kareuna neupeujeuet lé Allah Taala. Apabila na alam deungon neupeujeuet lé Allah Taala, sama dengan wujud alam geukheun wujud bil ijad, wujud Allah Taala geukheun wujud bidzat. Setiap sesuatu nyang wujud bil ijad na ngon payah peuna, meubarô lé geutanyoe taakui na adalah até lheueh geupeuna. Sesuatu nyang neupeuna lé Allah Taala bagi dua, adakala nyang neupeuna nyan adalah maujudun, adakala nyang neupeuna nyan adalah makdumun. Artinya ijad i'dam. Itu buet nangko. Barang nyang ka leumah itu geukheun geuijad, geuijad sehingga maujud. Barang nyang dari kana meugisa bak hana itu geuijad. Peue atra neuijad? Neuijad sama dengan geui'dam nangko. Allah Taala dua peue buet nangko nyang ka deuh ilée. Neupeuna barang nyang golom na dan neupeuhana barang nyang ka lheueh na. Barang nyang golom na ka neupeuna geukheun ijad sehingga jeuet keu maujud. Barang nyang kana neukeumbali lom lagée sot lagée hana, itu juga geuijad. Peue atra nyang neupeujeuet, neupeujeuet adam. Sehingga meunyoe Allah ka neupeujeuet adam, jadilah barang nyang ka neupeujeuet nyan keu makdum. Ha, kemudian sesuatu nyang ka lheueh gadôh adam, ka deuh dikeue teuh, lé geutanyoe taakui na. Seulama sifeuet hana golom gadôh, geutanyoe han taakui na. Seulama golom gadôh hana, geutanyoe han tatukri pat. Óh lheueh gadôh hana, barô takheun pat. Seulama golom gadôh hana, hana tatukri kiban model. Óh lheueh gadôh hana, barô deuh taeu kiban model. Kemudian, Allah Taala hana biôh nangko. Hana kira-kira na lheueh gadôh hana, maka hana payah tatanyong na Allah pat teumpat. Hanjeuet tatanyong na Allah pajan watée. Hanjeuet tatanyong na Allah Taala kiban model. Meunyoe meunan, na Allah jiteumé kon lé mata. Na Allah jiteumé lé iman. Na alam jiakui lé mata. Maka kareuna nyan kheueh lé ureuëng nyang kheun hana mungken Allah na kareuna hana deuh. Nyan meunyoe keuneuk ngieng ngon ainon. Tapi meunyoe keuneuk ngieng deungon adalah imanon, hana payah tanyong hana mungken na kareuna hana deuh. Pakon keu jih hana payah kheun gadôh hana mungken na kareuna hana deuh? Kareuna deuh bak alam adalah na bak alam lheueh gadôh hana. Seudangkan na bak Allah Taala kon lheueh gadôh hana nangko. Teutapi peue cit na nyang na bak Allah Taala, kareuna bak Allah hana sifeuet hana. Nyoe nan, han jeuet tatanyong meunyoe na Allah pat. Han jeuet tatanyong meunyoe na Allah pajan. Han jeuet tatanyong meunyoe na Allah adalah pakiban. Pakon han jeuet tanyong? Pertanyaan nyan kon pertanyaan ateueh zat nyang wujud bidzat. Sudah. Kemudian, apabila dua boh sifeut di ureuëng nyoe geupeunafi, kudrah, iradah, dan nyang kon kudrah iradah, termasuk ilmu, wa dzalika kufrun sarahun. Ureuëng nyang mengaku adalah nyang lagée nyan jeuet alam deungon tabiat, jeuet alam deungon ilat, nyan hana meusidroe pih nyang peugah kon kafé niko. Artinya, ureuëng nyang geuakui alam kadim kafé, kafé. Inilah makna jih kufrun sarahun. Kemudian, apabila bandua paham nyoe geuiktikeuet Allah hana kudrah, hana iradah, hana sifat nyang wajib jadi ureuëng bak kafé. Wal faraq bainal ijad ala tariqil illah wal ijad ala tariqit taba', wa in kana musytarikaini fi adam ikhtiyar, annal ijada bi tariqil illah la yatawaqqafu ala wujudi syartin wala intifa'u mani'in, wal ijadu bi tariqit taba' yatawaqqafu ala dzalik. Bunoe bandua adalah na alam deungon ilat, na alam deungon tabiat, bandua-dua hanjeuet. Teupat teuh beda teuma, Allah na, alam na keudroe. Allah na, Allah memang deungon kareuna semata-mata ilat, na Allah, na alam. Semata-mata keunong apui, tutong. Pakon tutong, keunong apui. Pakon tutong, droe apui cit tutong, Teungku. Pat beda teuma tutong apui ngon bil ilat ngon tutong apui bit taba', Teungku. Pat beda wujud alam deungon ilat ngon Allah, pat beda wujud alam ngon taba' bi Allah deungon alam. Tabiat makna bit taba', Teungku. Makna tabiat, asai jih na, nyoe na keudroe, Teungku. Hana payah tanyong, Teungku. Tabiat apui tutong. Tabiat ié leupie. Tabiat kayée kreueh. Tabiat sirat pasen. Mana-mana laju, Teungku. Tabiat Allah Taala asai droeneuh nyan na pula na keudroe, Teungku. Demikian pula tabiat kira-kira jih ilat, meunyoe Allah ka na nyang pula hana payah mita. Tugaih geutanyoe mantong grak-grak aneuk jaroe, encien hana payah grak, Teungku. Ék talazom meunyoe aneuk jaroe tagrak, encien meugrak, Teungku. Hana musti, Teungku. Hana musti asai meugrak aneuk jaroe adalah meugrak encien. Jeuet aneuk jaroe hana meugrak, teutapi encien juga meugrak. Jeuet balek encien meugrak, aneuk jaroe hana meugrak, Teungku. Iteurimong lé akai, Teungku. Kiban cara. Meunyoe kon neupeuhaloh aneuk jaroe lé Tuhan, ubé puréh, encien lagée thot. Encien lagée thot, aneuk jaroe ubé puréh tinggai, Teungku. Nyan aneuk jaroe tapeuwét-wét, encien hana leungoe, Teungku. Atawa ka meunan, neupeulonggar encien lé Allah Taala, encien geuputa. Puréh lagée thot di, Teungku. Oh, bék meunan, aneuk jaroe ateueh aneuk jaroe, peunan encien di encien. Nyoe ka laén bak, Teungku. Nyoe ka meusapat geukheun adalah dua boh barang nyang beurlawanan. Hana taklok kudrah, Teungku. Nyan hana payah meutanyong pih. Ha, meunyoe meunan, ha, lé ureuëng nyang meunafikan Allah Taala nyan jeuet keu ilat, ureuëng peugah Allah Taala jeuet keu ilat, jeuet alam. Dan na paham nyang menyatakan Allah Taala itu jeuet keu tabiat, jeuet alam, padahai beda teuma antara jeuet bit taba' deungon jeuet bil ilal. Padahai bandua-dua nyoe adalah salah. Meunyoe bandua-dua salah, keupeue jak pisah? Pakon han kheun mantong saboh? Hana beda antara bit taba' ngon bil ilal. Neupeugét di Teungku. Wal faraq bainal ijad ala tariqil ilah wal ijad ala tariqit taba' wa in kana musytarikaini fi adam ikhtiyar annal ijada. Perbedaan antara peujeuet deungon ateueh jalan ilat, karena na, na. Dan peujeuet ateueh jalan tabiat, meunyoe jih na, na keudroe, Teungku. Walaupun jeuet bil illati, jeuet bit tabai, walaupun adalah kedua-duanya itu memang musyarikat bandua jih, pat musyarikat bak adam ikhtiar. Allah na, alam na, na neupeugét lé Allah Taala alam? Hana. Pakon cit na? Asai ka na Tuhan, na alam. Sama dengan hana ikhtiar bak Tuhan. Na alam na, na Allah na, pakon na, tabiat droe, asai ka na Allah, alam na droe, Teungku. Pokok jih, baik ureuëng nyang paham deungon wujud alam deungon taba' dan alam wujud deungon ilal, nyang bandua-dua jih adalah wujud alam kon bil ikhtiari. Na keudroe. Hana sifeuet sengaja bak Allah, karena bak Allah meunoe, yaitu wajib iradah, mustahil bak Allah Taala hana ikhtiar. Itu nyoe kunci. Cuman pat cit beda nangku. Ha, beda, walaupun dua jih sama-sama bak hana ikhtiar, annal ijada bi tariqil illah, nyang teuka. Jeuet deungon jalan meuilat hana teuhenti ateueh wujud syarat dan hana teuhenti ateueh nafi mani' nangku. Karena sesuatu nyang na itu bisa jadi barô memang asé, beuna syarat, beunafi mani' nangku. Makna beuna syarat beubèk na nyang meuneugah, geutanyoe keuneuk tui seumayang nangku. Barô geukheun sidroe ureuëng ka na udhu adalah pakék lagée nyang ka geuyue, dan kemudian syarat, peue na syarat, bék na mani', yaitu peue, bék meulapék deungon beunda nyang leukét. Sidroe ureuëng kira-kira jih ie seumayang ka lheueh geutueng dumpu-dumpu, ék jeuet geuseumayang, beuna syarat ureuëng seumayang beusuci daripada hadah nyang kon hadah ubit. Jadi meunyoe meunan, meunyoe ilat deungon kareuna dijih, deungon ijad deungon tariq ilat, hana teugantung ateueh wujud syarat dan ateueh nafi mani' nangku. Ha, itu beda jih. Perbedaan peue makna peugah, annal ijada bi tariqil illati hana teuhenti ateueh wujud syarat dan ateueh nafi mani'. Hana peureulée beuna syarat, hana peureulée beunafi mani' nangku. Pakon hana syarat jih inan untuk na. Sedangkan peujeuet deungon jalan tabiat, itu teuhenti ateueh demikian. Tabiat apui tutong syarat, beubék bak kayée udeb. Tabiat apui tutong deungon syarat beumeusapat ngon beunda nangku. Nyan syarat nangku. Tapi apui tapeuudeb bak pisang udeb tapeuduek binéh, nyoe han tutong nangku. Pakon keu jeuet han tutong, apui ka na, bak kayée ka na, tapi na mani', peue mani' jih balalon lagée tatuléh. Sifeuet basah. Meunyoe nan, barô item tutong bak kayée, apui beuna, kayée beutho, apui beuteupéh ngon beunda. Itu barô na. Itulah nyang geukheun wujud bit taba. Adapun wujud deungon kareuna ilat, hana syarat dua peue nyan. Hinan kheueh garéh perbedaan antara hanjeuet wujud bil ilat dan hanjeuet wujud bit taba, walaupun dalam keusimpulan garéh pokok, pakon hanjeuet na alam ngon tabiat dan pakon hanjeuet na alam ngon ilat, kareuna meunyoe na alam ngon tabiat na Allah, na alam ngon tabiat ngon kareuna ilat na Allah, sama dengan bak Allah Taala gadôh sifeuet program. Gadôh saboh sifeuet, yaitu sifeuet iradah. Nyan nyang ujong jih. Meunyoe ureuëng ka geuakui hana payah sifeuet iradah, demikian pula sifeuet nyang wajéb bagi laén bak Allah Taala, maka ureuëng nyoe adalah rhot keu ujong salah itikeuet, sehingga geukheun teuk ureuëng nyang mengakui hana sifeuet tersebut, yaitu kufrun sarahun. Hana dawa meusidroe pih dalam pemahaman akidah nyang menyatakan hanjeuet keu kafé ureuëng paham nyang lagée nyan. Ha, habéh. Kemudian, walihadza yalzamu iqtiranul illati bi ma'luliha, kataharrukil asbu'i ma'al khatimi allati hiya fihi masalah. Wala yalzamu iqtiranut tabi'ah bima tabi'iha ka ihraqin nari ma'al hatab, li'annahu qad la yahtariqu bin nar liwujudi mani'in wa huwal balalu fihi masalah. Kemudian dengan karena lagée nyan pemahaman, bandua-dua nyoe adalah salah. Garéh salah karena gadôh iradah bak Allah, walaupun jalan gadôh dengan hana, apa nan, nyang hana sama dengan beda, lazimlah iqtiran ilat, walihadza yalzamu iqtiranul illati bi ma'luliha. Karena nyan kheueh keu jih hanjeuet, pakon keu jih hanjeuet dengan ilat, lazim daripada meusapat ilat dengan ma'lul, lagée kira-kira meugrak aneuëk jaroe deungon serta meugrak encien nyang hiya fihi. Aneuëk encien bak aneuëk jaroe, asai meugrak aneuëk jaroe, meugrak encien. Meunyoe lagée nyoe beuntuk jih meugrak aneuëk jaroe, meugrak encien, sama dengan na alam karena na Allah Taala. Meunyoe Allah Taala sama dengan kadim, alam juga ujong jih kadim. Apabila aneuk jaroe ka meugrak, incien juga ka meugrak, sama dengan jih sama dua boh benda. Meunyoe meuncien barang nyang iteurimong grak dan aneuk jaroe barang nyang iteurimong grak, sama dengan dia antara incien ngon aneuk jaroe sama-sama di jih. Tetapi meunyoe barang nyang meugrak satu sisi, aneuk jaroe meugrak, incien hana meuteumé barang nyang itém meugrak, nyoe hana talazom. Meunyoe meunan, meunyoe ka tapeugah Allah Taala na dan ka taakui Allah Taala kadim, cuma nyang han geuakui Allah Taala adalah na sifeuet kudrah iradah, yaitu sifeuet laén, maka deungon sendiri jih meunyoe ka taakui Allah Taala kadim dan jeuet alam deungon tabiat dan deungon ilat, teupaksa payah taakui makhluk juga kadim. Meunyoe ka makhluk kadim, sama dengan hana lé beda antara Allah sebagai Khalik dengan alam sebagai makhlukun. Apabila hana garéh perbedaan antara Allah dengan alam, maka ujong jih geukheun ringku kufrun sarahun. Wala yalzamu iqtiranu tabi'ah bima tabi'iha. Hana musti meumeusapat tabiat dengan matbu'. Nyoe hana musti. Asai ka na tabiat, na musti matbu'. Tabiat sikin tajam cit lu jeuet teungku. Tabiat sikin tajam putôh, na musti. Hana teungku. Sikin lam sarong barang palaén. Adapun sikin ka teukoh, tapi beusoe ngon keunong teungku. Nyoe na manék teungku. Jadi meukleh-meukleh di jih. Ha, meunyoe meunan hana lazim meusapat tabiat dengan matbu', lagée adalah angoh apui serta ngon kayée. Na musti apui ka na, kayée ka na. Pakon nyang musti? Li'annahu qad la yahtariqu binnar. Kadang-kadang na hatab nyang han lut, nyang han tutong apui. Man pakon keu jeuet na kayée nyang han tutong apui? Na beunda nyang hana tutong apui? Liwujudi mani'in, na saboh barang nyang meuneugah bak jih. Peue nyang jeuet keu tukang peuhalang, wa huwal balalu fihi. Basah, bulut, udeb. Kemudian, atau kon karena na saboh maniek, peue cit takhalluf syarat. Han seb syarat, meunyoe hana seb syarat, hana seb masyrut. Toh han seb syarat, ka adami mumasatin nari lahu. Hana teupeh apui deungon jih. Hinoe apui, hideh minyeuk, hana tutong teungku. Tapi apabila ka teupeh pakri, nyoe nan han tutong minyeuk deungon apui, hana syarat. Bila syarat ka na, maka sama dengan jih tetap akan tutong dengan catatan beubek na maniek. Sehingga antai tamé di dalam bab fiqah lé geutanyoe juga, barô sah seumayang, barô sah ibadat nyang laén, beuleungkap rukon, beuleungkap syarat, beubek na maniek, barô geukheun yattasifu bisihah wa yu'taddu bih. Tetapi dumpeue ka lheueh na, syarat ka lheueh na, tetapi maniek na. Ataupun memang maniek sapeue tan, tetapi syarat juga hana leungkap. Maka bandua barang tersebut gohlom bersifat dengan sifat sihah dan hana lom sifat dengan sifat yu'taddu bih. Kemudian, lagée hana meumasanah nar baginya kayée. Wa hadza fi haqqil hadis. Nyan ban makna meunyoe jiduek bak baharu, kayée ngon apui. Itu barang baharu. Cuman meunyoe jiduek bak Al-Bari Jalla wa Azza, jiduek bak Allah ngon alam. Adapun memang meunyoe jiduek ata nyoe bak Allah Taala nyang bersifat Al-Bari'u Jalla wa Azza, falau kana fi'luhu bitta'lili au bittaba', meunyoe buet Allah Taala jeuet alam deungon kareuna tabiat, jeuet alam ngon Allah Taala deungon kareuna sabab ilat, lazima qidamul fi'li fihima ma'an. Lazimlah akan kadim buet bak bandua peue teungku. Lazim kadim buet teungku. Peue makna lazim kadim buet? Meunyoe Allah bersifat kadim, maka sama dengan buet Allah, sama dengan juga kadim. Peue buet Allah Taala kheun buet, jeuet alam. Alam pih kadim. Ha, demikian pula dengan kareuna tabiat. Meunyoe ka takheun kira-kira jih bandua pat kadim, Allah kadim, barang nyang neupeugét, barang nyang jeuet ngon Allah kadim, nyan pakon keu nyang meunan bandua jih harôh meurumpok kadim, liwujubi qidamihi ta'ala, karena ka wajéb kadim Allah. Allah wajéb kadim. Barang nyang jeuet ngon na jih kadim pula. Maka paham nyang salah saboh paham salah, yaitu geukheun teuk na alam geukheun wujud zati. Salah saboh daripada 10 boh paham nyang mungken jeuet keu teujeureumus kepada salah, geukheun teuk Alam nyoe wujud zati. Artinya, na Allah, na alam. Satu daripada dua, meunyoe kon kadim alam, baharu Allah. Tetapi peue cit adalah wujud alam kon wujud zati, tetapi adalah wujud bil ijadi. Payah neupeuna lé Allah Taala. Kemudian adalah pakon keu jeuet meunan wajéb wujud qidam Allah Taala bandua peue, waqtiranul fi'li hinaidin biwujudi ta'ala. Waqtiranul fi'li hinaidin biwujudi ta'ala. Kemudian meusapat buet, yaitu jeuet dengan karena wujud Allah. Alam na meusapat harôh deungon na Allah. Meunyoe ngon karena na Allah, na alam, sama dengan dijih Allah Taala ka teuteumé deungon kadim, sama dengan meunyoe barang nyang jeuet ngon seumata-mata jeuet nyoe juga nyoe kadim. Pakon? Karena adalah meunyoe kira-kira zat ka kadim, sifeut nyang memang ngon sigoe ngon zat nyan pasti kadim. Kemudian amma ala ta'lil, adapun meunyoe takheun wujud alam deungon ta'lil, nyan fadhahirun, nyan jeulaih. Meunyoe takheun wujud alam deungon jalan ta'lil, nyan dhahirun. Peue makna wujud alam ateueh jalan ta'lil nyan ka jeulaih deuh taeu, deuh taeu nyang bahwa nyan han jiteurimong lé akai teuh. Pakon? Karena óh tateumé peuriksa Allah kadim, alam han meuteumé deungon deuh taeu kadim. Meunyoe meunan, wa amma ala tama' fala yasihu ayyakuna samma mani'un. Meunyoe ateueh tabiat pakri, karena bunoe meunyoe tabiat syarat bék na mani' atawa beuna beubék beumeunuh syarat. Adapun meunyoe jeuet alam ateueh jalan tabiat asai Allah na, nyan sama dengan kon kana ilat droe jih Allah na, alam na droe jih. Maka juga ini hana sah, peue hana sah, bahwa nalah di sana itu mani'un. Meunyoe meunan Allah na, lalu kemudian teukeudi, na mani' teuma meunyoe bak Allah Taala nangko, han mungken ju. Pakon keu jeuet hana mungken? Karena meunyoe na mani' bak Allah Taala, sama dengan na barang nyang meuneugah han jadeh jeuet ngon tabiat. Meunyoe na cit mani' bak Allah Taala, na alam ngon tabiat, tapi jeuet na mani', nyoe hai tem. Pakon? Lazima ayyujadal fi'lu abadan, lazima ayyujadal fi'lu abada. Sungguh akan teujadi buet hana piôh-piôh. Pakon hana piôh-piôh? Karena adalah mani' nyan la yakunu illa qadiman. Meunyoe mani' nyan kadim, ka hana piôh-piôh jeuet, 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 jeuet nangko. Jadi meunyoe jeuet laju-laju sama dengan takalon jih ka meunan nangko. Jeuet teubatas nangko. Uroe nyoe na ujeuen. Meunyoe ngon karena na ujeuen uroe nyoe kira-kira jih, sama dengan jih hana piôh-piôh nangko. Tapi meunyoe jan na, meunyoe jan pre, meunyoe meunan, han meuteumé lah juga na ujeuen ngon tabiat Allah. Han meuteumé na alam ngon tabiat Allah. Meunyoe ngon na Allah, ngon tabiat na alam, hana piôh-piôh na nangko. Na, na, na. Meunyoe ka hana piôh-piôh jih na, abéh nyoe na laén. Nyoe bak laén barang nangko. Nyoe bak sidroe ureuëng nangko. Uroe nyoe lahé, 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 laju nangko. Mana lahé laju pakri nangko? Meunyoe lahé sidroe makan, sidroe beunda bak saboh barang nangko. Ban jiteubiet kira-kira aneuëk binatang, jiteubiet laju nangko panyang hana piôh-piôh teusason nangko. Pajan abéh aneuëk kaméng céh, hana abéh-abéh nangko. Pakon? Karena kadim na jih, bak watée ka lheueh teubiet aneuëk kaméng lam kaméng. Mantong Tuhan na, pakon hana lé teubiet nangko? Watée ka teubiet kira-kira jih geutanyoe panyang-panyang teubiet bulée. Pakon teutrok, nan piôh bulée meutai piôh jok nangko. Piôh teubiet sabe. Hanya tajak nangko kan? Ha, inilah secara akal yang terpaham yang bahwa hanjeuet. Kemudian meunyoe ka tapeugah lagée nyan pakri, wal qadimu la yan'adimu abada. Meunyoe kadim barangkaja hana gadôh nangko. Meunyoe hana gadôh kadim pakon man bak alam teubatas. Antara lé neupeugét ureuëng 170 panyang, laju han ék lé nangko. Aneuëk miet phon 50 senti, iék 60, iék 80. Kana aneuëk miet umpama itamong glah limong ataupun glah peuet, kana kira-kira ék daha, ék dada geutanyoe nangko. Nyoe tatanyong padum umu kah nyan? 10 thon nangko. 10 thon ka seunteng ngon boh ulông. Nyoe meunyoe sadub ngon boh ulông na 50, limong kali teuk panyang teuk. Iteubiet laju nangko, tapi hana nangko. Paih ék 160, adak barangkadub nyang na ék laju lom nangko, nyang panyang han lé nangko. Tapi meunyoe seugeura Allah Taala na, bak na jih, bak panyang jih na Tuhan, Lalu kemudian teutroh panyang jih, meunyoe na umu 100 thon ureuëng, na panyang Teungku. Meunyoe 10 thon umu 60 senti, 100 thon sama dengan han lôt meuseujid bak geudong Teungku, Teungku. Karena bak ureuëng nyan mantong Tuhan, mantong Tuhan, mantong Tuhan, Teungku. Jadi paham nyang lagée nyoe kheueh nyang geupaham lé ureuëng nyoe, maka akal han jiteurimong dan huköm juga han jiteurimong. Kemudian karena wal qadimu la yan'adim abada. Sudah. Wala yasihhu ta'khiru syarat lima yalzamu alaihi minat tasalsul. Dan hana sah pula akan lambat, akan terakhir syarat, Teungku. Karena lazim ateueh nyoe ka syarat nyan dudoe troh, maka sama dengan jih akan meurumpok tasalsul. Ijak laju-laju, ijak laju-laju, ijak laju-laju bak treb woe, Teungku. Falihadza qulna fima sabaq, innahu yalzamu ala taqdiri ta'lil awit tama' fi haqqihi ta'ala qidamul ma'lul awil matbu', wa qad qamal burhanu ala wujubil hudusi likulli ma siwahu ta'ala. Dan bila ka tapeugét lagée analisa tanyoe, nyang bahwa terus-menerus akan ijak laju, ijak laju, ijak laju, padahai ka lheueh na di geutanyoe di likot, pun likot ka lheueh na bukti, ala wujubil hudusi, wajib hudus likulli ma siwah. Asai nyang kon Allah, tetap dia akan na perbedaan dan akan na perubahan. Dan ala wujubil qidami wal baqa'i lahu jalla wa azza, fata'ayyana annahu ta'ala fa'ilun bimahdil ikhtiyari. Sanyoe kira-kira dapat tapahami ateueh nyang bahwa wajib qidam dan baqa bagi Allah. Apabila baqa dan qidam, qidam dan baqa itu barang nyang memang wajib bagi Tuhan, meunyoe meunan, meunyoe na alam deungon kira nyang ka na hana piôh-piôh na, dan meunyoe barang nyang ka na han jihabéh-habéh, Teungku. Nyan deungon sendiri jih, Teungku. Na alam ngon na Allah. Bak Allah na qidam, na baqa. Bak alam nyang jeuet harôh meuikat dua peue, Teungku. Meunyoe na laju-laju hana piôh, nyoe pih hék dicit. Nyang ka na hana habéh-habéh, nyoe juga hék dicit, Teungku. Keunyataan jih nyang gohlom na, na, lheueh na habéh, antée lheueh na juga meugisa keupada hana. Maka taneuk kheun alam nyoe adalah qadim, jipeusulet di dalam keujadian dan jipeusulet di dalam peumahaman. Jalan satu-satunya bak ureuëng geuwét alam qadim dalam haitsu wujudi dan dia baharu dalam posisi adalah zamani. Dalam na qadim, antée lheueh na baharu. Nyoe juga karena rot tamong. Hai teurimong lé akai bak saboh barang nyang ka seubut qadim, bak barang nyan na baharu. Karena tiep barang nyang ka lazim qidam, maka lazim bak barang nyan adalah bersifat dengan baqa. Nyoe rumoh nyang laén nyan. Ha, kemudian dengan kesimpulan demikian, maka segala sesuatu ta'ayyana annahu ta'ala fa'ilun bimahdil ikhtiyar. Maka mustilah dengan pemahaman analisa bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu lah yang menjadikan dan Allah Ta'ala menjadikan bimahdil ikhtiyari. Tergantung ikhtiar, neupeugét peue han. Kiban neupeugét tergantung kiban Allah Ta'ala. Pajan neupeugét tergantung rencana Allah Ta'ala. Keusoe neubri tergantung pilihan Allah. Meunyoe lagée nyoe sebagai kesimpulan nyang terakhir wajib geutanyoe yakini, wa batala mazhabul falasifah wa tabaiyin, adzallahumullahu ta'ala wa akhla minhumul ard. Maka apabila lagée nyoe pemahaman, reuloh salah, bateulah mazhab falasifah dan bateue pula mazhab ureuëng tabain yang menyatakan dengan tabiat. Semoga adzallahumullahu, menghina akan mereka itu oleh Allah Ta'ala, wa akhla minhumul arda, dan Allah Ta'ala akan neupeusempit, neupeulheueh, neupeuteubiet lé Allah Ta'ala daripada mereka itu akan bumoe. Artinya, ureuëng nyoe hana neuidin tinggai lé Allah Ta'ala ateueh bumoe. Sama dengan hana geuneupeuduit. Hana idin itulah sama dengan dijih desya. Meunyoe nan, udeb ateueh bumoe Tuhan lé ureuëng nyang hana meuakui na Tuhan, di sampéng desya hana Tuhan, desya piôh. Buet hana jipeubuet desya, desya meutamah. Ha, nyan tacok garéh rayeuk, Teungku. Cok garéh beuhalôh bacut teuk, Teungku. Man lam yasykur, kan hadis, Teungku. Man lam yasykur ala ni'mai Walam yasbir ala bala'i. Bak ujong jih peukari, "Fal yakhruj min tahtis sama'i wal yatlub rabban siwa'i." Nikmat lôn han katem syukur, lagée lôn yue han tatem taat, bala lôn han lôn tem saba, han tatem saba, artinya penderitaan, keluhan, kemudian neupeugah teuk, nyoe teubiet di miyueb langét lôn bék piôh jak mita Tuhan laén. Meunyoe tapahalôh cit teuk pakri, ureuëng maksiet pih desya maksiet dan desya piôh teunoe-noe. Hana seumayang, desya hana seumayang sigoe. Tapi desya peulaén pakri Teungku, kon desya hana seumayang, desya duek ateueh bumoe Tuhan, na piôh-piôh desya. Cok atra gob hana, desya hana glah. Poh gob hana, desya meu'ôk dan kureueng sajan. Ada tapeubuet barang nyang meularang, dua goe desya Teungku. Nyoe deuh tangieng dosa ngon hana dosa adalah bék tangieng-ngieng ngon mata. Pakon? Karena dosa barang maknawi. Ngieng ngon até Teungku. Meunyoe barang maknawi tangieng ngon até, barang hisi ngieng deungon mata Teungku. Geutanyoe diuse lé peumeurintah di Indonesia Teungku. Hék bak taduek Teungku. Diuse lé gampông nyan, hina geutanyoe Teungku. Lalu kemudian bila hana teubiet pakri, ujong-ujong jih tindakan meusti keunan. Hana neuidin piôh lé Allah Taala pakri. Piôh hana neuidin, bék lé nyang pakék manfaat nyang ka neupeugöt lé Tuhan Teungku. Rumoh gob hana idin piôh, artinya taduek cit pakri, tindakan meusti na di penjara. Begitulah kira-kira ata teupuwoe dalam sisi akidah, dalam sisi syariat, dan dalam sisi adalah sisi akhlak nyang teuingat ngon sufi. Inilah yang dinyatakan lé Teungku. Meunyoe nan, walhasilu anna aqsamal fa'il bihasabi taqdir aqli salasah. Kesimpulan daripada uraian daripada sifat kudrah iradah, bahwasanya seluruh kejadian perkara yang menjadikan kiban nyang jeuet keu fa'il yang menjadikan adalah bihasabi taqdiril aqli, meunyoe taingat secara akai, lhée macam Teungku. Ureuëng peubuet-buet meunyoe taingat ngon akai, lhée macam Teungku. Nyoe hana bicara kiban keuyakinan Teungku. Ata tapike secara akli, na lhée macam peubuet-buet. Ata tapuwoe di dalam wuqi, tok saboh Teungku. Allah. Tok lhée macam ureuëng peubuet-buet. Fa'ilin, yaitu yang pertama, anna aqsamal fa'ili bihasabi taqdiril aqli salasatun. Fa'ilun bil ikhtiyari. Saboh macam peubuet-buet deungon sengaja. Saboh, wa huwa alladzi yata'atta minhul fi'lu wa tarku. Yaitu ureuëng nyang bak ureuëng nyan mungken geupeubuet-buet, mungken deungon geutinggai. Sidroe ureuëng geupeubuet-buet pakri, jeuet. Geutinggai buet pih jeuet. Pakon jeuet geupeubuet-buet, ata droe geuh. Pakon jeuet geutinggai buet, ata droe geuh Teungku. Ulang. Itanyoe na saboh buet tapeubuet jeuet, han tapeubuet jeuet Teungku. Pakon keu jeuet, jeuet tapeubuet, ata droe teuh. Tapi meunyoe ata gob, han jeuet tapeubuet Teungku. Pakon jeuet tatinggai buet, ata droe teuh Teungku. Teuma itanyoe pakri, na tanoh sikrek i blang, tameugoe jeuet, hana tameugoe jeuet. Ata droe teuh, han jeuet ata nyan Teungku. Pakon? Kareuna kon sidroe teuh inan Teungku. Ineh nyan na atra gob Teungku. Wab hana peungeuh tanoh nyan duek tikoh Teungku. Han jeuet teuh. Di Allah atra droe geuh, ibineh nyan pih atra droe nyan Teungku. Ibineh nyan pih atra droe geuh banmandum. Hana ka hana, neupeugöt ka hana. Até hana neupeugöt hana tanyong, pakon hana tapeubuet. Até neupeugöt hana tanyong, keupeue neujak bandum atra droe geuh. Nyoe nan fa'il nyang bak fa'il nyan jeuet geupeubuet jeuet han, nyoe Allah. Saboh. Nyang geukheun Allah Taala geukheun fa'ilun bil ikhtiyari. Wa fa'ilun bit ta'lili. Dan yang kedua adalah na ureuëng nyang bekerja dengan karena ta'lil, dengan karena ilat, pakon karena. Toh nyang lagée nyan, wa huwal ladzi yata'atta minhul fi'lu duna tarku. Wa la yatawaqafu fi'luhu ala wujudi syarti wa la intifa'i mani'. Yang kedua adalah na ureuëng nyang bekerja dengan ta'lil, ilat. Pakon karena, pakon karena. Toh nyang geukheun ilat peubuet deungon ta'lil, yaitu alladzi, sidroe ureuëng nyang mungken bak gobnyan peubuet, hana mungken tinggai. Peubuet mungken, tinggai han jeuet Teungku. Pakon keu jeuet-jeuet peubuet karena geuyue, tinggai han jeuet Teungku. Pakon keu jih hanjeuet tinggai? Dikarenakan karena atra nyan barang ka keunong peurintah. Dan hana teuhenti buet ateueh wujud syarat dan hana ateueh nafi mani. Nyoe adalah na semacam buet nyang peubuet lagée nyan beuntuk jih. Nyang pertama adalah buet jeuet neupeubuet jeuet han deungon ikhtiar. Nyang keudua adalah peubuet, yaitu kira-kira jih bak peubuet jeuet teutapi tinggai hanjeuet. Dan hana terikat buet nyan ateueh na syarat beunafi mani. Dan nyang keulhée peubuet deungon tamak, buet nyang teujadi ngon tabiat. Buet nyang teujadi deungon tabiat teuh alladzi yata'atta minhul fi'lu duna tarak. Sama deungon jih, meunyoe buet jeuet tinggai hanjeuet. Pakon keu meunan? Karena nyang geukheun adalah syarat, barang nyang bila na syarat na, hana teuntée na masyrut, meunyoe hana syarat pasti hana masyrut. Teuh ureuëng nyang kira-kira nyang fa'il bitaba, alladzi yata'atta minhul fi'lu duna tarak, wa yatawaqqafu fi'luhu ala wujudi syarat wa intifa'il mani. Nyan ban lhée macam nyoe, wa hadzihil aqsamus salasah kulluha maujudah indal falasifah. Lhée macam nyoe, jeuet peubuet jeuet han, jeuet peubuet mantong tinggai hanjeuet, tinggai mantong peubuet hanjeuet. Nyoe ban lhée macam nyoe paham nyang dipahami lé ureuëng falasifah dan lé ureuëng tabain. Tetapi walam yujad minha indal mukminin illa wahid. Meunyoe bak ureuëng mukmin nyang geukheun fa'il tok, itu Allah Taala. Meunyoe nan fa'il bitaba hana bak Allah, fa'il bil ilal hana bak Allah. Di ureuëng falasifah, na, meunyoe geupeubuet buet nyan, jeuet peubuet jeuet han, nyang geukheun adalah fa'il bil ikhtiar. Meunyoe peubuet mantong jeuet hana peugét, itu adalah geukheun peubuet deungon ilat. Meunyoe kira-kira peutinggai mantong nyan jeuet hana jeuet peubuet, geukheun adalah buet deungon taba. Sedangkan bak Ahlussunnah nyang dikira saboh semacam buet, yaitu peubuet deungon ikhtiar. Wa huwal maujudu bil ikhtiyari. Nyang geukheun buet, buet nyang na pilihan, buet nyang na keusengajaan. Teutapi buet nyang kon deungon kareuna na sengaja, kon geukheun peubuet, teutapi kira-kira jih meupeubuet. Meunyoe meupeubuet, kon geukheun buet. Nyang geukheun peubuet adalah na unsur sengaja. Dipatöh beda na unsur sengaja ngon hana nangku. Meunyoe unsur sengaja meutakaran. Meunyoe unsur hana sengaja, hana takaran nangku. Na muphom meutakaran nangku? Sengaja tasoh gob na ukuran. Meunyoe meusoh, hana takaran nangku. Ha, ubé jadi nangku. Reubah sidroe ureuëng pakri. Meunyoe tapeureubah droe na ukuran nangku. Tapi meunyoe reubah hana ukuran nangku. Nyan moto nyang reubah teuh benda nyan keu ipeureubah droe jih nangku. Meunyoe ipeureubah droe lagée awak main filem keunan pura-pura peureubah, nyan na ukuran nangku. Tapi meunyoe reubah hana ukuran nangku. Man taneukalon teuk apakah memang reubah atau ipeureubah droe nangku? Takalon teuh buet Allah Taala nangku. Meuukuran buet nangku. Meuukuran pajan, meuukuran dina, meuukuran kiban, meuukuran bak sawa nangku. Tapi meunyoe buet kon ngon meuukuran, di geutanyoe seunang, bak ureuëng laén pakon hana seunang. Di ureuëng nyoe kira-kira rayeuk, bak ureuëng laén pakon hana rayeuk nangku. Artinya teuka meurumpok seunang, pakon dari putik seunang hanya sikarat, aduh, doh hana seunang lé. Meunyoe nan peue nyang ka teujadi bak geutanyoe adalah buet Allah Taala itu meutakaran. Mana mungkin takaran terkecuali bil ikhtiar. Kemudian buet nyang na meutakaran lagée nyan pakri nyoe hana mungkin meunyoe kon buet nyang deungon sengaja, summa huwa khasun biwahidin wa huwa maulana jalla wa az. Meunyoe nan nyang na peubuet deungon meuukuran tok sidroe sagai. Sawa nyang peubuet deungon ukuran, yaitu Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe meuukuran neupeugét lé Allah Taala, yaitu teutap saboh. Pakon? Karena la mujida siwahu tabaraka wa taala. Karena hana nyang mujid selain daripada Allah, Maha Suci Allah Taala. Nyoe nan buet Allah Taala meutakaran. Makna meutakaran, meunyoe gohlom abéh, gohlom troh nyang ka lagée nyan program, mantong beujeuet nangku. Nyoe ka lagée dua uroe itoh sabé ujeuen, beujeuet hana pirang, keupeue bak jih nangku. Ijih teupeu bina keuneuk ujeuen nyan nangku. Takaran. Ini peugét lé Allah Taala lhèe uroe, lhèe uroe nangko. Kiban brat, lagèe nyan brat nangko. Jadi meunyoe bak geutanyoe adalah buet hana meutakaran. Meunyoe bit, meunyoe na meutakaran sama dengan jih, di na tapasawa. Di na peureulèe nangko. Di na carông Allah Taala bak neupeugét takaran nangko. Adak ka hana leubeh lagèe, meunyoe lagèe kon sa nangko. Lagèe carông ureueng boh ie lam breueh tagun bu. Sidroe ureueng tagun bu geuboh ie lam breueh watèe lheueh rhah breueh. Meunyoe hana carông, meunyoe kon meuteut-teut, leumiek bu nangko. Man pakon carông, nyoe peue breueh, breueh pulen, beuleu ie bacut. Nyoe peue breueh, breueh pulan, beuneuh ie bacut nangko. Itulah na takaran. Ha. Maka na tayue peugét ie breueh bak aneuk miet nyan hantom tagun bu. Meunyoe kon niet, le iboh nangko. Meunyoe kon jeuet meutat-tat, meutat meuteut-teut, bu teuk kreueh, leumiek nangko. Ada takalon bak geutanyoe neujok lé Allah Taala, itu sesuai nangko. Singoh ié sigoe teuk nangko, le taboh pakri, beutakaran cit nangko. Baroe sineuk neujaroe taboh ie, meutakaran. Keumudian uroe laén teuk sineuk siteungoh taboh ie. Nyan ka le lagoe, le jih kareuna neudeupu, nyoe uroe nyoe payah pajoh bu leumiek nangko. Tamah ie bacut teuk nangko. Nyan peue atra nyang geupeugét lé ureueng peugét, keupeuntengan peungguna jih. Neujok teubala lé Tuhan keu geutanyoe, droe sakét, aneuk miet sakét. Nyan meuukuran, nyan keuh na ukuran nyan keuh. Meunyoe gohlom troh bak lagèe nyang ka neuatô lé Tuhan, gohlom puléh. Bak ék tamè ngon han ék tamè, ha, nyan ka huköm nyang keudua.